grazie a me grazie a tutti i giorni di gta e di suonare la città questa è un'altra volta dodi giovanile di questa qua la prima la prima l'azzo di torno c'entrino stupido a parte con lì che c'ha visto lungo a presa la macchina giusta guarda qua pom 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 credibile buone che ha preso punti senza aver fatto un cazzo tensione guarda che mamma mia quanto mi fanno sicavo pezzo di merda sui costruzzi la presa al centro la macchina fucsia ciao bello ti auguro la continuata del porto ma mia siamo sul podio siamo sul podio mamma mia il momento storico secondo me è liberi davvero si per me no per me è finita la gara guarda c'è dietro guarda poi dici che la macchina non conta guarda come da ripreso sta tranquillo sta tranquillo sta tranquillo sta tranquillo sta superato guarda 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 solo sul podio per ora no no ma che cazzo fai mi spieghi perché non si è spaccato col palo guarda che cazzo dai fatti di via quella rimasto dietro ormai penso che sia finita per lui no non la trisola non la trisola non la trisola no ma che sto dire porca puttana fai un culo cioè ma perché non la trisola ma come vuol dire che è sta cosa cioè devo passare a forza largo fa me capire di piallo eh o di toccato cioè dai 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 che sta là lo vediamo lo vediamo è lì occhio qua mamma mia eccolo eccolo mamma mia hai fatto tu cazzate occhio qua oh pensione mo so che spera che lui vada sbatte su quel pezzo là sbagliato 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 dai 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 io ce la puoi fare ottimo ciao quello là è un uomo mamma mia ce la puoi fare ce la puoi fare viva la cazzata viva le cose di via guarda è guarda è 8 poesi gira non ti fa piaccia la moda abba mia aranculo l'arrivo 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 io a quello un tavolo mi stavo dietro o domanda un cubo sd buoni andro fa capire a non c'è cosa quale sbagliato prima se finita uomo aeree al cubo un santo rio netta ciao mamma mia lo faccio con te questo mai la seconda cassa lui che libero del bar mani bambini quando quando cazzo voglio infarto un uomo sono adesso mi ha dato che ho provato oltre che basta sotto no grazie a te grazie grazie e un gioco di troppo netto ma mi chiede e non lo so donna o oggi come mamma mia questa sigla grande che manovra che manovra saccappottato buona tutta torripo non mi ha la sinistra non c'è nessuno se non lo stanno se il risultato che appiccino io mi sono scelto un po' verso del merito nuova che servia mi amare chi un parecato del nuovo luoghi valente coso usavamo la comoda no il sasso il sasso del merito lo sasso che ci stai sui credibili guardate che mi fa manovra vai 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 corri troppo tranquillo ma va tranquillo il cazzo oh ma increasing basta tutta destra po w questo è una non è un problema per cazzo mamma mia per me che modi devi tipo tuffata acqua e cosa avevo oddio che cazzo fai esplodi tranquillo ma tranquillo un cazzo calcolato guarda sei tranquillo e' una buona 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 punti c'è l'ordine di legge a destra sinistra scusa ogni tipo di don so mamma mia questa regola tranquillo di cui io vinciamo noi domani qui lo dovi all'albero eh scusami qui lo cazzo ti è andato dritto e dritto a me sa questa bella è piaciuta mi è piaciuta ahahahah ahahahah vai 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 ragazzi di che sta sotto ora sta sotto c'è passi speriamo ah ho capito di popolis e' finita si è arrivato ho preso a cazzate muo olé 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 mamma mia vittoria oggi mamma mia adesso figa questa di questo tratto mi piace la città bella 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 attenzione comuna vittoria certo per la vittoria poti fa qualcosa altrimenti questo c'è già visto lungo c'è già visto lungo questo c'è già visto lungo e e Grazie a tutti